Namhlanje usuku olukhulu empilweni yami. Ngiyobhala isivivinyo sami. Hayibo, ngingena kanjani esibhedlela? Mina ngabe ngiyobhala izivivinyo zami namhlanje. Ah! Ukhulelwe. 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 Ukuthi mina ngikushadile wena, lokho akuchazi ukuthi wena uzoluthola uthando lwami. Nesi, mbambe. Awumi. Ngabe ukhulelwe? Akagcinanga ngokuzehlisa yena isithunzi, kodwa wehlise nesendodana yami. Umshado nje lo ungasho lutho. Ingane nje ezalwe kumshado engingazange wamukele mina, ayisho lutho kumina leyo ngane. Uma ngabe usahlala lana wena uzofana nezembe elize ukuzodicelela umndeni wami phansi. Ithemba Alibulali, ngoMsombuluko kuze kube yisonto, magamanxa ihora leshagalombili, kuStar Khanya kuphela.